Chi ci fai ddocu? Monella! Chi ci fai ddocu? Ah? Chi ci fai ddocu? I'm tired. What do you mean you're tired? I'm tired. I'm tired of school. What do you mean you're tired? Tired. You tired or you I'm sorry? Monella! I'm tired. I'm so tired of school. I don't care if you're tired. I'm tired. Cu ti ci puttò ddocu? Tired. Cu ti ci puttò ddocu? You're... Lei parla sulu tu. Monella. You tired or you sorry? Ma va cùiccati. Va cùiccati, curri, va cùiccati, dai. Vatinni ddà, unni c'è l'autru. Unni c'è to matri. E cu ti dici cosa? Tu, cumanni tu. Cumanni tu, that's it. Sì, statti ddocu. Yeah, yeah, whatever. Bye bye, bye. Bye. Curnuta.